Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hotduo sang IPPO. Ang Kape at Balita. Ayon kami ang inyong mga maambong na Ilonggo County Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Tag-Police Lieutenant Maria Peofiten. Ari kita sa unang adlaw sa Hunyo 2021. Grabe na this is the first time, special edition because as usually, we don't hold our Kape at Balita every Tuesday. Yes. So, ang muli pagkadalon sa inyo, ang mga programa kag accomplishments, kag mga announcements, ang inyong mga Ilonggo Cubs. Yes, madamo kita subong sa dapat hilikoton dire kag ipamaan sa inyo, especially ng aton nga Iloilo City nag-extend sa ilang nga ABCQ. Kag of course, ginaupdan nila ang ilang kampanya sa aton nga provincial government. Nagdeklarar man o nagpanaog ang aton nga pinalangga ng Governor Arthur Defensor Jr. sa mga executive order. Agod man mapastrengthen ang aton nga security or ang aton nga mga measures agod malikawan ining pagdamo pagid mampingping sa nga COVID-19 din sa probinsya sa Iloilo. Yes. Kag syempre ang atong provincial director nila sa Police Lieutenant Colonel Gilbert Police Colonel Gilbert Guerrero, nag-announce din na siya about dili sa aton nga mga ihambal kami sa inyo nga mga announcement gali halin sa provincial government natin. Yes, so umsa na ko siguro magbintay ang pipila ka mga accomplishments sa ating kapulisan sa ating kampanya against illegal fishing. Yes, sa Batag MPS, duwa ka separado nga operasyon ang ipatigayon nila sin pag-seaboard patrol nila. So they were able to capture sining duwa ka kabangka ining MV Palyos kag ining MV3 Brothers. Hindi sila gali kasi naga-trolling. Sige. So illegal fishing ini siya. Basis sa violation sa ilang municipal ordinance nga 83, section 83 and section 85 sa municipal ordinance number 03-27. So ini sila si Jessie Sangasina, Iran kag si Jonathan Dalanon. So hindi sila magapangatubang sa kaso kag may bagabayaran nga penalidad sa Treasurer's Office sa Batag MPS. Congratulations nila sa ating Batag MPS. Yes, sa ating mga mangingisda, hindi na sa bukila na kamo magagag illegal fishing kay recently may ara nga news nga gabi ang tagsa sa isda dira sa northern nga bahay sa province sa Iloilo, and I do believe na dapat siguro we abide with the regular fishing method para hindi man maguba ang aton kalalawran. Yeah, kakini sila natakpan nila yung mga trolling kay sarili Manila ang mga kaugdanan nga mangingisda nag-report ini. Siyempre yung trolling kasi gagamit isa sang gagmay nga fishnets masamad sini ang balay sa mga isda. So sila magyapon, kamo magyapon ang mabudlayan nila kay gamay na lang ang panguha kung sige-sige ining pag-troll ninyo. And good news, atong pagpula sa dagat sa Banwa San Carles, ni-declare na hindi gali siya red tide. Now, it's a natural occurrence ng dagat, kaya hindi kita magkabalaka nga sa espesyalista na nagkakaon sa isda nga itong nagkulang na dagat, no, na tubig sa dagat San Carles, ma-consider red tide is not a red tide. Yes. Okay. So, sa katapusan natong accomplishment kahapon ng Sara MPS, may nadakpan isa ka persona na si Roy Ostia. Hindi naman siya, wala siya nagsuksok sa face mask, samtang nagalagaw-lagaw siya sa public. So, ini siya magapangatubang sa pagbayad sa fine dito sa Municipal Treasury sa Sara MPS. Once again, congratulations sa Sara MPS sa patigayon sa padayon nga pag-implementar sining hindi pagsuksok yung basic protocols na basic health protocols natin. Yes, of course, lampot sa aton ng provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero sa tanang mga kapulisan, kag sa tanang mga uniform service, military man, no? Kay following atong pagkapatay sa isa ka dako nga opisyal sa New People's Army sa Sabado sa gabi, nagapakita or nagapabot siya no sa plano ang mga rebelling grupo nga magbalos, no, dahil sa atong mga kaupdanan dira nga mga pulis, mga military kag iban pa nga ara sa uniform service magalong-along kita kay ining mga teroristang grupo paday amo na ila permi ideya, no, the moment nga ma-neutralize mabaros sila kani mag-aligbat kita sa atong mga pumunuyo palihog buligin niyo kami nga mga kapulisan nga papasigurado man ang among nga safety and security.
Usually, ang pulis ang ginasaligan sa ato mapumuluyo na mamintinar ang kalinong kagatawahayan at the same time ang ilang safety and security. But in this time, there must be a symbiotic relationship. We need also the support of the community para ma-ensure man ang among nga safety kag ang among nga seguridad, no? Gani kung may nakita ang kamudira nga mga tao nga maduda ano pala nga nagdala sa armas nga ara sa inyong palibot, palihog, i-report ina sa aton nga mga kapulisan. Yes, sa pinakamalapit ninyo da nga police station. Yes, Kagsubong, sa very important announcement, any updates sa mga measures na pinapatuman sa ating local government. Ang Iloilo City nag-extend na because despite of the few days nila nga MECQ, no? Padayon ang pagsaka sa numero sa mga COVID positive nga na-detect. The worst is that there is also one employee sa City Hall na nagkanto pa sa Banwasan Kalinog nga despite sa iyang ihibalo nga siya ang COVID positive. Amo na ka naton because na madamo sa mga COVID positive ang asymptomatic and most of the time, many of them are very complacent. No? Kag nagalagaw sila, ginabreak nila ang mga measures or ang mga pasulundan sa isa ka na diagnosed na positive sa COVID-19. So, Kaya sa atong mga executive order ng Pilipinas. there is based sa ato nga Executive Order 163-A, amo ni siya an order extending the effectivity of Executive Order 163 ni siya, suspending the operation of the facilities in tourism, recreation, and accommodation establishments to arrest the surge of COVID-19 cases in the province of Iloilo. So bawal anay ang mga beach resorts, bawal anay ang mga inland resorts, bawal anay ang mga tourist spots na kung saan diin ang usually halinan sa pagdamo sa COVID-19 because nagdugog ang aton mga kauturan. So bawal please sa mga operators sa sini mga recreational and tourism establishment, please comply with this requirement to close temporarily your establishment. Starting June 1 until revoked na siya. So open na siya, wala pa until revoked starting today. Similarly, ang Executive Order 174 in pagdeklarar o pagutang sa bilog na probinsya sa Iloilo sa liquor ban, gina-extend man from June 1, effective June 1 today, and until revoked man. So ato mga kauturan na medyo nagamala ng kuwak because gusto ninyo magtugong sa ilimnon, please pasensya gid because ang atong kausa diri ang tinutuyo sa atong gobyerno para sa kamayuhan sa kadamaan, no? Kabay pa nga ma-prevent na ining paglaptas ng COVID because grabe ang pagkaon niya sa ekonomiya sa Pilipinas, grabe man ang epekto niya sa atong mga pangabuhian. Yes. Kag syempre pagkasundan ni sa Executive Order 175, an order imposing restrictions on non-essential travel within and into the province of Iloilo. O silingon, may travel pass ng pag-require. This will be for 15 days from June 4 to June 18, no? So bisan upper ka pa or authorized person outside residence, may requirement na dapat may ara ka nga letter order, kag may ara ka dapat nga mission order sa imong agency. Bisan mga police, bisan military, at iba nga may from service or government employees, you're required to have your letter order halin sa imong halin sa LGU. Yes. So once again, ma-start na sa June 4 until June 18. Yes, mayor ang mag-issue o kung ang barangay kapitan, no? Depending kung i-delegate nila sa ating governor. But again, ang ating mga kapulisan wala sa authority to issue some travel orders maybe, no? So sa mga private employees, kuha ka mo sa inyong travel ID, travel authority sa inyong mga employer. No? Medyo challenging ni siya to almost similar to ECQ, but this is not yet ECQ. But again, matabot rin every border sa munisipyo, there will be checkpoint operations. Yes. So sa border, sining 42 naton ka mga munisipyo, kag isa ka city diri sa Pasig City, kung magsulod ka mo pa kayong pangitaan, di ka mo sining travel pass naton starting June 4 until June 18. This is very challenging sa atong mga kapulisan, mga Pilipino. Makapoy naman sa atong mga kapulisan, sa atong mga tropa dira nga sa field. No, we understand how burdensome this will be ang pag-maintenance sa mga border sa mga munisipyo. Please don't forget to take your vitamins. Don't forget to take your rest if you have time. Don't forget to
Don't be complacent. don't be complacent. Kaya dapat kit, harap rin sa inyo ang mind na excited ka mo, positive ka mo, kaya kung mag-abot sa punto nga ma-burnout ka mo, that will also result nga madasi ka lakpon, maglubuin yung immune system, kagdakpon ka mo sa sakit, no? Halong-halong gid So guys, sa itong mga pumuluyo, please support our police. Kag sa itong mga barangay officials, kamo dapat ang mag-augment subong sa sining kampanya because may mandok gani ang atong presidente, no? Nga dakpon ang mga barangay kapitan nga naga-fail sa pag-implement sa sining ginatawag mga super spreader na activities. Ano ang mga super spreader na mga activities? These are ang pagtipon-tipon na kay tagay sa Ilnon, hindi ang pag-celebrate sa birthday. When we understand now we have to thank the Lord for the gift of life. But again, please limit it to your own family lang. Bisan inyong relative in other barangays, don't invite them. They would understand. Na mga nag-celebrate ba sa mga anniversary. Oo. Sa subong nga chimpo, sang dati, sa normal pa okay lang. Sa subong, ginapanawagan din sa ating provincial governor, kag sining ating nga provincial director, nga please lang, kita, buliganay kita. Hindi na kita magpakatiga, kay tanan man kita sining maapitado. Yes, Ma'am Pimping, that's why ganang aton nga friend dira sa Kagmakuton, si Cristo Tanis, may plano tani sila nga magpa-blessing sa ilang live, no? Kaga how they wish na madamo sa mga friends nila ang mag-join sa sining milestone sa ilang buhi, no? Ang ilang dream house at tapos na. But again, na mabuhay sa ila. Simple celebration. Simple celebration ka mula sa kasawa mo na si May Jane Totanis. Of course, ang pare lang, that's good enough na. But again, wala ka mong ina-stop nga magbutos dira, no? Sa padala din sa opisina sa inyong share, sa inyong i-celebrate. Okay, so good morning dira kay Ma'am Rose Blaser. Ma'am, thank you so much. Pag syempre si Lieutenant Noel Pareño watching from Pangasinan, Bok. Maraming salamat kasi nag-watch siya sa aton kay ini siya taga San Enrique. Okay, So good. dito na siya na-assign sa Pangasinan, Bok. Ingat ka dyan. Oo, so thank you so much din no sa inyo padayon diri sa amon nga pag please don't forget to share our live ha. Kaya isa sa buong ay nagkakalipay kami because ang Iloilo Police Provincial Office will be bidding for the best of the best. Kompleto ng slate. Kompleto ng slate sa Iloilo Police Provincial Office and God bless it sa mga ato ng mga recommendations. Itatanan good luck. Sa mo yan to ang mga natipon ng mga balita sa buong araw. Kagabi ang inyong mga Ilogo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Vidal Jr. Kag si Police Lieutenant Maria P. Omiten. Thank you, Mas Mas Saligan. Saligan.